Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam w kolejnym wydaniu Polskiego Studia. W czwartek, 19 stycznia, członkowie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji odpowiadali na pytania posłów Sejmowej Komisji Kultury i Środków Przekazu oraz innych przybyłych na posiedzenie Komisji Polityków. Wszystkich pytań nie zadano. Przewodnicząca po 2 godzinach zarządziła przerwę, nie podając terminu wznowienia posiedzenia. Posiedzenie Sejmowej Komisji Kultury i Środków Przekazu zaczęło się podgrzaniem atmosfery. Pierwszą godzinę pracy komisji zdominowały prośby posłów wnioskodawców o udzielenie głosu przedstawicielom Fundacji Lux Veritatis. Komisja Sejmowa ani Parlament nie jest od rozstrzygania sporów koncesyjnych pomiędzy nadawcami a Krajową Radą. Komisja jest oczywiste, że nie jest organem koncesyjnym. Nasza rozmowa nie jest etapem postępowania koncesyjnego, tylko służy pewnemu przedstawieniu w Sejmie stanowisk i dla uzyskania jakiegoś mniej więcej zobiektywizowanego poglądu wysłuchuje się zawsze auditur et altera pars. Wysłuchajcie drugiej strony. Próba odebrania głosu przedstawicielom fundacji będzie tożsama z tym działaniem, przeciwko którym i pani podobno walczyła. Fundacja i Telewizja Trwam reprezentuje tu rzeczywiście kilka milionów Polaków. Ja nie wiem, czego wy się boicie, tej prawdy. Po 18 latach nieobecności w parlamencie jestem obecnie w Senacie. Proszę państwa, wobec tych działań, które obserwuję, jestem zdegustowany. Tego nie było. Tu przemawiali ludzie różnych opcji, od lewicowych do prawicowych w OKP, w Obywatelskim Klubie Parlamentarnym. Każdy miał prawo wypowiedzieć się. Prosiłbym, żeby ta komisja, która jest sztandarową komisją, która powinna walczyć o wolność słowa, nie krępowała wolności słowa. Pani Przewodnicząca. Ostatecznie nadawcy telewizji Trwam skorzystali z możliwości wypowiedzenia się w ramach głosu posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy uzasadniali konieczność zwołania nadzwyczajnego posiedzenia komisji. Jako uzupełnienie głosów wnioskodawców mają prawo poprosić swojego gościa o wypowiedź. Tyle i tylko tyle. Muszę powiedzieć, bardzo taki zdziwiony, Komisja Kultury i tak dalej. I no, zdziwiony byłem co najmniej. Dziwił się całemu zamieszaniu ojciec dyrektor dr Tadeusz Rydzyk. Lidia Kochanowicz, dyrektor finansowy Fundacji Lux Veritatis, nakreśliła parlamentarzystom stan finansowy fundacji, który według Krajowej Rady nie był na tyle stabilny, by przydzielić jej koncesję na naziemne nadawanie cyfrowe. W przypadku fundacji zysk ten w poszczególnych latach, które były podstawą oceny Krajowej Rady, czyli rok 8, 9 i 10, był dodatni i wynosił odpowiednio ponad 1 000 000 złotych, ponad prawie 6,5 miliona złotych i prawie 3,5 miliona złotych. Teraz firmy, które uzyskały koncesję, gdzie Krajowa Rada stwierdziła, że są w stanie podołać zobowiązaniom wynikającym z wejścia na Multiplex 1, generują, na przykład jedna z firm generuje straty w roku 2009 ponad 2 600 000, w drugim roku ponad 2 200 000. Wątpliwości posłów budziła też m.in. kwestia przetargu, który powinien się odbyć w kwestii przydzielania miejsc na multiplexie. Ustawa o cyfryzacji weszła dopiero 11 sierpnia 2011 roku, a decyzja, którą otrzymał podmiot, jest datowana na 29 lipca 2011. Czyli pytam pana, po raz kolejny daję panu szansę. Dlaczego nie było przetargu? Pytania posłów potwierdzają też stosy listów, jakie przychodzą do siedziby Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. To jest bardzo istotne wsparcie, szczególnie w ostatnich tygodniach i dniach. Bardzo to się nasiliło. My policzyliśmy, że to jest około 9 000 listów mniej więcej napłynęło do nas. Może nieprawda, kilkadziesiąt tysięcy kopert, a w każdym od kilkunastu do kilku Proszę księdza, tysięcy. proszę mi powiedzieć skończyć, dobrze? Proszę nie przerywać. Przepraszam. Nie tym tonem, panie Dworak. Przepraszam bardzo, panowie. Gośćmi, którzy podobno mają być traktowani po królewsku, jak mówiła pani poseł. Uwaga, zarządzę za chwilę przerwę, jeżeli państwo, naprawdę ja bardzo proszę, proszę nie jednak
Czy ktoś mnie w ogóle słucha tutaj? Na posiedzeniu komisji nie udało się też przyjąć dezyderatu. Przewodnicząca próbowała zasłaniać się regulaminem prac komisji. Dlatego jeśli pani uważa, że dezyderat jest tutaj niestosowny, to odbądźmy dyskusję nad tym projektem tego dezyderatu. Możemy zmienić tutaj na opinię, stanowisko komisji, czy też możemy to inaczej nazwać. Chodzi nam przede wszystkim o treść i zawartość merytoryczną. Projektu nie poddano pod głosowanie, bo przewodnicząca komisji, posłanka Platformy Obywatelskiej Iwona Śledzińska-Katarasińska zamknęła posiedzenie. Proszę państwa, na tym etapie przerywam posiedzenie, zwołamy je powtórnie w momencie, kiedy minister, dokładnie tak to, kiedy wyjaśnię sprawy proceduralne. Ja mam regulamin Sejmu w opiniach Biura Analiz Sejmowych. Państwo, prawnicy, tak, przerwę do czasu wyjaśnienia kwestii proceduralnych. Ale pani przewodnicząca, może zadamy pytania, chociaż dokończymy. Nie wywołam tę sprawę. Pani przewodnicząca, padł wniosek formalny i pani jest zobowiązana go przeprowadzić. Właśnie przeprowadziłam w ten sposób, zarządzam przerwę do następnego posiedzenia. Zarządzeniem przez panią przerwę. Dziękuję, żegnam państwa. Na posiedzeniu komisji nie padły też wszystkie pytania, mówi posłanka Prawa i Sprawiedliwości Elżbieta Kruk. Pan przewodniczący Krajowej Rady tak naprawdę ucieka od pytań, odpowiada na okrągło i niestety w niektórych momentach mija się z prawdą. To po pierwsze. Po drugie, nie udało nam się niestety zadać wszystkich pytań, ponieważ przewodnicząca przerwała to posiedzenie niezgodnie z regulaminem Sejmu. Posłowie klubów parlamentarnych Solidarna Polska i Prawo i Sprawiedliwość zapowiadają zbieranie podpisów za postawieniem członków Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji przed Trybunałem Stanu. Potrzeba do tego 115 podpisów posłów. Fundacja Lux Veritatis krzywdzącą decyzję Rady zaskarży do sądu administracyjnego. Przerwane przez przewodniczącą posiedzenie miało być kontynuowane w ubiegły czwartek. Niestety relacja ze spotkania została nadana już po rejestracji naszego programu. Jednak o przebiegu zapewne bardziej niż ciekawej dyskusji nie omieszkamy poinformować Państwa za tydzień. Odnosząc się do odmowy przyznania telewizji Trwam miejsca na multipleksie, ksiądz biskup Antoni Dydycz stwierdził, że decyzja ta jest zawstydzająca dla naszej ojczyzny i zaprzecza zasadom pluralizmu. Sposób rozmów, przedstawionej argumentacji może świadczyć o zewnętrznych wpływach, o jakimś zastraszaniu członków Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, którzy nie reagują na racjonalne argumenty i stanowisko strony reprezentującej telewizję Trwam. Do Torunia, do Radia Maryja każdego dnia nadchodzą kopie list z protestami, jakie słuchacze Radia Maryja, widzowie telewizji Trwam, ale nie tylko, przesyłają do Jana Dworaka, przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Listy docierają pocztą tradycyjną i mailową. To są pokaźne ilości, mówi redemptorysta ojciec Marian Sojka z Radia Maryja. Każdego dnia przybywa do siedziby Radia Maryja kilka tysięcy kopert. I tak 17 stycznia otrzymaliśmy 4062 koperty, 18 2788, 19 2430, 20 stycznia 2787 i wreszcie 23 stycznia 3100 listów. W każdej kopercie jest od kilkunastu do kilkuset podpisów. Są też takie, w których na listach podpisało się kilka tysięcy osób, mówi pani Barbara. To jest kolejna partia listów, paczek, które przyszły w dniu dzisiejszym. Są tego setki i tysiące. Jeszcze nie mamy wszystkiego policzonego. Cały czas wyjmujemy protesty. W siedzibie Radia Maryja działa specjalny zespół osób, który zajmuje się tylko listami z protestem. Pracy jest co niemiara, przyznaje pani Jolanta. Do Radia Maryja napływają głosy z całego świata, nie tylko z Europy i z Francji, Niemiec, Belgii, Anglii czy Szwecji, ale także z Ameryki Północnej, z Ameryki Południowej oraz Kanady, a także mamy głosy z dalekiej Australii. Polonia broni swojej katolickiej telewizji, katolickiego radia, dlatego że jest to jedyny kontakt dla nich z ojczyzną. Ta wielka mobilizacja to dowód na to, że Polacy chcą mieć swoje katolickie media i w razie potrzeby potrafią ich bronić. Wielki ruch społeczny mający na celu wsparcie telewizji Trwam w jej dążeniach do uzyskania koncesji na nadawanie na multipleksie cyfrowym to odzew na apel ojca Tadeusza Rydzyka, dyrektora Radia Maryja. W akcji jednoczą się różne środowiska i osoby w różnym wieku. Numery PESEL wskazują, że swoje podpisy złożyło bardzo wiele młodych osób.
Są to protesty zarówno od zorganizowanych grup, od akcji katolickich, z parafii małych wiejskich i z dużych miast, ale też są wzruszające sytuacje, jak przysyłają protesty całe rodziny, dużo osób młodych. Jest to rzeczywiście niezwykłe takie poruszenie serc wszystkich ludzi dobrej woli, którzy słuchają radia i oglądają telewizję Trwam i z ogromną miłością chcą mieć też swój przyczynek do tego, żeby to dzieło istniało. W obronie telewizji Trwam wypowiedziało się wiele środowisk, a także ważnych instytucji, zarówno kościelnych, jak i społecznych. Apel o przydzielenie miejsca na multipleksie wystosowała do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji Rada Stała Konferencji Episkopatu Polski. Po tym, jak Rada odrzuciła odwołanie Fundacji Lux Veritatis przeciw tej decyzji, zaprotestowało 7 księży biskupów z archidiecezji gdańskiej. Także organizacje społeczne wyrażają swoje oburzenie decyzją Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Sprawą telewizji Trwam zajęła się Komisja Krajowa NSZZ Solidarność, informuje przewodniczący związku Piotr Duda. Dyskutowaliśmy na Komisji Krajowej na ten temat. Nasze zdanie jest jednoznaczne. Zresztą zwróciłem się z pismem do przewodniczącej Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji pana Dworaka, że to jest po prostu uważamy za skandal, że nie ma równych praw dla wszystkich, że jest po prostu ograniczenie pod względem dostępu do telewizji Trwam. Zachęca przewodniczący Solidarności Piotr Duda. Każdy głos poparcia dla telewizji Trwam jest cenny, dlatego ojcowie redemptoryści proszą o kontynuowanie akcji przesyłania list z podpisami do Krajowej Rady, a kopii do Radia Maryja. Apelujemy o te podpisy, prosimy i dziękujemy. Widzimy w tej akcji również wielką solidarność ludzi wierzących, wielką solidarność kapłanów, zgromadzeń zakonnych, męskich i żeńskich i wielu innych wspólnot. W sprawie koncesji dla telewizji Trwam wypowiedziała się także Obywatelska Komisja Etyki Mediów. W oświadczeniu komisja pisze, że decyzja Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji budzi ogromne zdziwienie i sprzeciw, gdyż eliminuje doświadczoną, dobrze prosperującą stację telewizyjną z dostępu do rynku przyszłościowych technologii. Decyzja Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji pana Dworaka, zasłużonego niegdyś opozycjonisty, cofa nas do ciemnych lat komunistycznych, gdzie prawo służyło jako oręż rewolucyjny, a później sposób na obezwładnienie przeciwnika ideologicznego. Nie powinniśmy nad tym przechodzić do porządku dziennego, jeśli chcemy żyć w państwie demokratycznym. Dlatego stanowczo protestujemy przeciw stronniczym praktykom Krajowej Rady i żądamy sprawiedliwego traktowania wszystkich polskich mediów oraz respektowania prawa obywateli do swobodnego głoszenia ich poglądów. Żądamy także od Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji podania do publicznej wiadomości jasnych i mierzalnych kryteriów, na podstawie których przyznano miejsca na multipleksie. Apelujemy do państwa o dołączenie swego głosu do masowo napływających z całego świata protestów w sprawie ewidentnej dyskryminacji katolickich mediów przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Choć cynizm kilku osób zasiadających w tym urzędzie państwowym jest porażający, wierzymy, że oburzenie wyrażone przez polityków, przedstawicieli świata nauki i kultury oraz Kościół i setki tysięcy rodaków musi poskutkować.